de mes plaies. Sur ma playlist, mes dix te plaît. Sans discréer par névralgie, est-ce que ma vie existerait? Des flammes dans les yeux, des larmes mégots dans le cendrier. C'est la peine du phénix dont on se relève sans crier. Tant briller dans la noirceur, une plume de feu dans l'encrier. Des croix dans le calendrier qui saignent comme celles des templiers. Plier le temps et voir chrono changer le sable en origami. Un bout de seconde marié à mille souhaits jouant de sa polygamie. Sur ma peau lit ma vie, écrite en braille le long de mes rides. Un doigt sur mon front parle plus qu'un vocabulaire vide. Privé de ma liberté pour chanter avec Aphrodite, l'afrobeat de ma phobie, je pars un cœur qui bat trop vite à la recherche de l'amour et son étymologie. Il est mensonge sans origine, reflet de sa mythologie. Devant Blanche-Neige, Vénus et Ève, mon regard de braise s'est éteint. Tant de batailles pour une pomme dont il ne reste que les pépins. Mon épée peint en noir et blanc en vain sur une feuille bouclier. Quand tout y est, la vie secret désir d'un secret oublié. Vivre par hésitation, comme un destin sans sa noblesse. Et mourir sans faire de choix, décapité par Damoclès. Des émotions terre à terre forcent mes rêves à hiberner. Conditionné par la prison, je vis ma phobie de liberté. Offrant mon front au ciel, souffrant sans ma fleur de safran. Faire un pas franc sans affront, rappelant que s'affranchir s'apprend. Ça prend forme d'artifice pour l'armistice d'un matin de Pâques. À quoi bon atteindre l'oasis, craignant le mirage d'une flaque. Avancer dans l'illusion, quand on voit sa mort par là. Sans décision, les dés iront nous lier à Fata Morgana. Et des faux espoirs se désignent quand j'ignore les lois de mes signes. Depuis la brume me dessine un château dans le détroit de Messine. Cyclope noyé en souterrain, cherchant où les rayons de soleil vont. Mon palais d'or dans l'océan cache un trident de Poséidon. Et se venger des éclairs, si j'ai le vent d'un coup de foudre, oui, je me cacherai dans la mer, voir le tonnerre devenir poudre. Enfermé par nos brûlures, on s'est construit un aquarium. À quoi sert l'étoile du futur sous le dôme d'un planétarium? Un mur invisible, immortel, s'est cousu au fil des secondes. Donc fuir ce monde, griffant aux vitres, et avoir du verre sous nos ongles. Allongé sur ce brasier, un souffle de neige embrasse la cendre, en cage dans l'incendie. Je resterai une salamandre. Bravo.